Kaangghuy acara saterrossèpon èngghi ka'dinto sambutan-sambutan. Sambutan sè partama bhâdhi èsampayaghi oleh Wakil Rais Syuriah MWCNU Tiris Barat, sè hal ka'dinto bhâdhi èsampayaghi oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Saiful Jufri. Dâ' beliau bâkto bhâdhân kaulâ atorraghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma' ta' patè seddhâ', Pak, Bu. La marè ngèdingngaghi sowara alajâng, iyâ ta' patè ngèdingngaghi mon ghuluk salam. Kaulâ ngoca' ka Ustadz Asir, mon ngonjhâng Hadra Al-Banjari, ta' osa wet-ruwet nyarè korè, cokop Ustadz Hafid. Jhâ' paccèn la juara Lumajang, jhâ'. Iyâ, rèya mon pas motor kana', ollè wang dengar dâri Ustadz Hafid. Jhâ' duwâ' kemma lam-salamma Hadra, lam-salamma korè, ghi, jhân kaulâ. Asèl ka tuan rumah, jhâ'. Coma Ustadz Hafid rogi, tetep berkat sèttong, jhân kaulâ. Nah, dhâddhi la ngèdhing sowarana Ustadz Hafid, adhu, salamma teng bâ'-abâ'ân, lèya' sara, ta' lajâng nga' ghellâ'. Ghellâ' jhâ' ngèdhingngaghi ka ta' lajâng. Kaulâ dâpa' kanto ka Pak Ik, "Pak Ik, mon madhâteng hadra nèka, Pak Ik, abâk-abâng, panyolong. Dhâddhi malè arassa, dobel polting ghânèka. Nyaman kennèng taghâ', kennèng parjuwangan, can kaulâ." È saporana Pak Hafid, bânnè kèng adhukung nèka, lho. Kèng lakar biyasa. Sakalèyan aghi' ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana wa 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa ashabihi alladzina kanu yatamassakuna syari'atahu min yaumina hadza ila yaumi liqa'ir rahman. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Shalatan turaghibu wa tunassitu wa tuhammisu wa tuhyi bihal jihada li i'la'i dinil Islam wa idhari sya'airihi ala tariqati jam'iyati Nahdlatil Ulama wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, langkong-langkong dâ' sarèra'èpon sè molja panjhennengnganèpon Kiai Nurullah alladzi akramnahu wa a'tanahu, jhughân Al-Mukarram panjhennengnganèpon Kiai Sofiullah Al-Mukarramah panjhennengnganèpon Nyai Ma'rufah sè dâri Jember, sè sami-sami bhâdhân kaulâ hormatè. Sadhâjâ pengurus NU dâri semua jajaran, bagus tingkat ranting maupun tingkat MWC sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, bâdâ otonom pengurus muslimin Fatayat, hadirin wal hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Para hadirin, para hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, neng sa'at samangkèn kaulâ aomong parlo mon ca' na'-kana' morèd è pèngghir èberri' judul. Apa judulla aomong malè bâdâ parlo, tako' sar-nyasar dhâggi'. Dhâddhi ompamana omong nyasar, muslimat ngabâlâ. Bânnè ghânèka bânnè, sanèka. Kaulâ nongkèn aomong nomer sèttong, aomong NU yang dikemas poin muktamar, nomer dua NU yang dikemas kartamos. Onèng ghi? Poin muktamar sareng kartamos. Tako' èkaloppaè, tako'. Kaulâ mon èkaloppaè dhâggi' è-WA bi' bâgiyân muslimat Fatayat, neng HP la bâdâ. Mohon bantuannya supaya juga disiarkan mulai tanggal 9 sampai tanggal 15. Lah nèka sè èkaomong kaulâ. Ngèrèng partama ngatorraghi sokkor mongghu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'imma kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa aghi-lèngghi neng sèttong majlis sè insyaallah penno kalabân barokah ka'dinto, lantaran èparèngè nè'mat sehat bân nè'mat kasempatan sehingga kaulâ bân panjhennengngan bisa jâ-ngajâ. Moghâ-moghâ di laèn waktu dâteng nè ta' jâ-ngajâ'â. Karna ca'èpon Pa' Suro ghellâ'. Kaulâ nyèpperè Pa' Suro dâ' laon sareng Pa' Asil. Kaulâ ghellâ' pertemuan hujat bâdâ neng Nonggeddhâng ru-kaburu. Karna bi' Pa' Asil èpessenè. Sala la nyèyarraghi neng è masjid èpessenè. Kaulâ mon nyèyarraghi ca'na komitmen engko' kodhu entar. Karna bâdâ ca'-oca'an, mon soro nyèyarraghi cong-mococcong, nèngan ta' dâteng. Padâ mènta amal, amal, Pa', amal, Bu. Nyèyarraghi malolo, tapè sè nyèyarraghi ta' nyombhâng, kabhet nèka, Pa'. Ta' dhuli ollè, ten kabhet. Pola ma' pangurus Fatayat, rèng Fatayat bâdâ neng bukor. Pangurus Fatayat ranting bâdâ neng bukor. Nyèyarraghi kabhet, parlo kompollaghi pangurus Fatayat muslimat. Apa tokang sèyar, apa sabellum nyèyarraghi nyabâ' kadâ'? Nah, lè ta' kabhet iyâ contoè, iyâ bârâmpa mampuna. Shalawatullah ma'a salamihi, moghâ-moghâ èyatorraghi dâ' Sang Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sè ampon ngangkès tor abhâkta kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, minadz dzulumati ilan nur. Mator sakalangkong dâ' muqassimil auqat sè ampon aparèng bâkto dâ' bhâdhân kaulâ kaangghuy ajellassaghi pa'-madâpa' syariat Rasul sallallahu alaihi wasallam sè èkemmas kalabân nama NU. Èstona mangkèn kaulâ nèka andi' acara. Acara dân kaulâ nè mangkèn duwâ'. Coma è ka'dinto penting kèya. Acara sè partama jam 1 nè ngompollaghi muslimat, Fatayat, ana' cabang bâdâ kantor NU. Di mangkèn kompol attas sampèyan yang marasa ana' cabang mangkèn pertemuan neng kantor NU. Sè kodhu èdâtengngè pangurus KOIN. Sè nomer duwâ' bâdâ rèng nyèbu. Arè' dina kabbhi la. Demmè NU dina kabbhi, mandhâr ollè ghânjhârân. Nèka ojhân makè ta' sokkorna, iyâ la pajhât ojhân. Iyâ alhamdulillah ojhân, bhender ta' patè aghâlinjhengngan. Coba ta' ojhân ghimeng sè lè-mellè kalowar sè ngèbu ana' rè. Iyâ rèng la ojhân, ta' bisa jhâlân jhâlân. Èdingngaghi bâdân jhâlân, ghu'-ghângghu'. Para hadirin, para muslimin muslimat sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. NU nèka merupakan Islam rahmatan lil alamin. Islam sè èkasennengngè. Jhâ' sakèngnga sobung pergerakan NU, orèng towan kaulâ, orèng towan sampèyan, kaulâ bân sampèyan ta' kara sanèka kabâdâ'ânna. Lambâ' bi' Raja Ibnu Saud taon 1926. Indonesia secara berorganisasi, secara berjamaah èpanggil sareng Raja Ibnu Saud onto' ngadâtengngè Makkatul Mukarramah. Coma èsoro ngèbâ gellar organisasi. Akhèrra singkat gellar organisasi èghibâ, sè partama sè èpènta oleh ulama Indonesia adalah jhâ' sampè' Raja Saudi Arabia tidak ngikuti madhab. Nè sè partama. Nèka bâgiyân muslimat Fatayat onèng ka madhab, yâ. Ta' onèng. Wah, mènta bâlâ'ân ka attas sampèyan. Napa madhab nè, Bu? Nah. Nèka dâri attas pamimpin Rasulullah, Khalifah Khulafaur Rasyidin sampè' dâpa' ka bâbâ, nèka bâdâ madhab. Sè ètoro' orèng NU madhab nèka pa'-empa'. Madhab Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi. Lho, anèka panjhennengngan mon hajji èangghuy kabbhi pa'-empa' nèka. Empa' madhab nèka èangghuy kabbhi. Kaulâ bân sampèyan ompamana ka Mekka atawaf, nèka saratta ta' ollè nyeddhing lakè' binè', apa polè ton-tonton lakè' binè'. Nyeddhing bhâtal tawaffa. Jârèya la nyaman madhab èangghuy, ngangghuy madhab Syafi'i, ngangghuy madhab Hanafi otabâ Maliki. Terro taowa, ajhâr ka kalompo' Kè Sarip biyan. Oh, jhâ' kaulâ ta' hajjiyâ, Pa', dhing hajjiyâ. Ulama bâdâ. Nèka imam. Dhâddhi, Indonesia èpanggil kalabân Raja Ibnu Saud untuk dâteng dâ' ka Mekkah kaangghuy perwakilan organisasi agama. Kèng sè èso'on kalabân ulama Indonesia sè ampon mendirikan NU, sampèyan kan noro' ulama. Noro' cèna napa noro' ulama? Iyâ, mon noro' cèna kennèng virus sampèyan. Virus corona, yâ. Virus corona ta' bârâta bânnè ghun ka'dinto, Mekkah mangkèn dilarang, ta' ollè maso' Mekkah. Nyaman neng Mekkah mangkèn. Lega. Nèka virus corona, du malemma èpapalèman gara-gara bâdâ virus corona. Virus nèka mon ka ajâm otabâ ka ètèk panyakèt. Makè ka orèng kan panyakèt kèya kan. Mon corona nèka mon bhâsa Arab abhâreng. Iyâ panyakèt abhâreng embiyan kèya. Nah, dhâddhi, para hadirin, karna noro' ulama, kaulâ bân sampèyan jhâ' ghung-tangghung noro' ulama. Mon noro' ulama, kaulâ bân sampèyan, program ulama, pakaterron ulama, patercapai samampun kaulâ bân sampèyan. Sèttong bâkto dhingèn bâdâ santrèn Kè Kholil Bhângkalan. Kèng kaulâ ta' onèng nyaman, mon sè onèng sèttong. Santrèn Kè Kholil Bhângkalan nèka sobung omor, dâpa' ka alam barzah, nèka menurut cerita, ollè malaèkat èparèksa. Karna neng alam barzah nèka kateppa' ka nyèbu mangkèn apolong bi' NU. Alam barzah nèka napa? Alam kobhur. Barzahun nèka ma'nana pemisah di antara alam akhèrat bân alam dhunnya. Nèka barzah bhâsa Arab. Dhâddhi alam barzah nèka bâdâ santrèn Kè Kholil Bhângkalan èparèksa sareng malaèkat. Nganalè orèng jheng-manjheng, pas tè menneng kobhurân katerrangan kètab, Said Alawi Al-Maliki sè anyama kètab Qul Hadhihi Sabili. Ketika empèyan sobung omor, bâdâ orèng lakè' ghântheng mapan, begitu dâpa' ka kobhurân jheng-manjheng. Ètanya'aghi bân malaèkat, "Arowa sapa, rowa?" Sè jheng-manjheng nèka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng è kètabbhâ Sayyid Alawi Al-Maliki. Arowa sapa, rowa? Mon orèng Islam, kaulâ bân empèyan sè noro' NU la èajhâri, "Oh, Nabi kaulâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mon la ajâwâb Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gis-margigis malaèkat. Bânnè soal ojhân, bânnè. Karna nyebbhut Kanjeng Nabi. Mon kaulâ bân empèyan margigis soal ojhân. Èngghi, kan? Dinah pola ghânjhârânna rajâ'ân. Ta' lèng rogi mon ghânjhârân ta' rajâ'ân orèng gis-margigis. Dhâddhi èsebbhut sapa rowa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaèkat tako' sè marèksa. Dhu kalè ètanya'aghi polè sareng malaèkat sè matè nèka ètanya'aghi, "Ya rajul, man rabbuka?" Hè, rèng lakè', sapa Pangèranna bâ'na? Ètanya'aghi sareng malaèkat. Rèng lakè' nèka ajâwâb nyaman, "Kaulâ santrèn Kè Kholil Bhângkalan." Malaèkat para' peggel, "Ya rajul, man rabbuka? Sapa Pangèranna bâ'na?" "Kaulâ santrèn Kè Kholil Bhângkalan." Dhâddhi, empèyan ta' osa ngapallaghi, ten. Kor noro' olama, makè ngapallaghi, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi." Mon matèn, ètèrèt patè', tadâ' jiyâ, Bu. Èlang jiyâ. Dhâddhi, mon noro' olama nèka nyaman. "Ya rajul, man rabbuka?" "Kaulâ santrèn Kè Kholil Bhângkalan, kon." Duh. Sedheng marè ghânèka bi' malaèkat mon can neng kètab èghâdhâ'â. Sedheng èghâdhâ'â bân malaèkat. Nyaot polè, "Bâh, kaulâ santrèn Kè Kholil, jhâ' cem-macem." Santrèn ghi' bellum Kè Kholil. Ghi', can Pa' Sanor ghi' noro' Kè Hasyim Asy'ari. Wah, kaulâ ta' noro' Kè Hasyim Asy'ari, Pa'. Noro' Pa' Sipul, Pa'. Palampan panggil kadâ', kaulâ cellok. Kaulâ noro' Pa' Sipul. Wah, adâ' jhâ' andellaghi, jhâ' entar kanjeng jhâ-ngajhâ, can kaulâ. Akhèrra malaèkat ghimeng, sedheng ghimeng malaèkat mator ka Ghustè Allah, "Ghustè Allah, bâdâ sala sèttongnga hambana Panjhennengngan, kabulâna Panjhennengngan neng è alam kobhur, ètanya'aghi partama, bâdâ Rasulullah, bâdâ rèng jheng-manjheng neng è sampèngnga. 'Ya rajul, sapa sè jheng-manjheng jiyâ?' Rasulullah. Takedda' kaulâ nyebbhut Rasulullah nè ghâmpang. Pastè bâdâ, Bu. Mon pon sobung omor, encan kètabbhâ Said Alawi Al-Maliki, ètoro' bân Rasulullah, jheng-manjheng neng kobhurân Rasulullah. Mon empèyan ta' parcajâ, nyoba' matè kadâ', Bu. Nyoba' terro tao ka Rasulullah, kok. Engko' neng è dhunnya tèkèr pat-kapaten maca shalawat tatemmo bi' Rasulullah, ta' endâ' tatemmo, jâ'. Iyâ, mon ta' arèya ngoddhi matè empèyan, mon. Mon kaulâ natè' marèn empèyan dhi-budhi, Pak, mon kaulâ. Terro odi' abit mon kaulâ, kor ta' jhâng-lanjhâng ghâllu. Jhâng-lanjhâng ghâllu sampè' dâ' orèng sakalè, pas sapa sè abhendhem, pas? Èngghi napa èngghi? Lah nèka mator ka Pangèran. Bâh, Pangèran adhâbu, "Jhâ' sakènga Madhurâ." Kèng enten ta' Madhurâ sanèka, ten. "Jhâ' sakènga Madhurâ." Bâlâ jâ la, ghibâ ka tempat kennengnganna solihin jâ, santrèn orèng soleh jâ. Ta' tao ajâwâb, kèng ghuruna èsebbhut. Empèyan mon matè, "Marabbuka?" Kaulâ santrèn Kè Hasyim Asy'ari, noro' NU kaulâ. "Marabbuka?" Bâ, poto Kartamos kaulâ jhâ' kobâtèr. Bâdâ poto, tanya'aghi compo'. Dhâddhi empèyan mon noro' Kartamos, empèyan lagghu' sobung omor, kèrèmmaghi ka PAC. Ya, Pa', Bu' Nè tadâ' omor, sabâ' ka PAC, mènta tahlili. Mon dâ' Kartamos soko kodhu bâdâ wang pangkal. Èpèntana tolong bârâmpa can tahlil dhiyâ. Mon bâdâ Kartamos, ta' osa. Oh, Kartamos noro' NU. Bâgi ka PAC, PAC bâgi ka muslimat, muslimat èpakatas, empèyan ètahlili makè bânnè kèyaè, lantaran santrèn olama. Nah, mangkèn nèka programma olama duwâ'ân. NU nèka dâri kèyaè untuk masyarakat. Dâri kèyaè untuk masyarakat. Jhâ' sakènga sobung Kè Hasyim Asy'ari, Indonesia nè ta' merdeka. Mon ca'na neng sejarah merdeka nèka, merdeka nèka 45, taon 45 oleh pemerintah. Oleh pemerintah otabâ tentara Indonesia. Enten. Saongghuna sè lerres mon empèyan maca sejarah, merdeka nèka karena diprakarsai para alim ulama. Empèyan mon terro onènga, taon 1945, bâdâ sè anyama Pa' Harun, mon bilân santrèn Kè Hasyim Asy'ari. Nèka nyabâ' bom nuklir, bom nuklir, kor ta' onèng ka bom, teppa' ka blom, bom, pokokna jiyâ sè leddhu' jiyâ la. Kèng dinna' enjâ' dâ' merconna dâ'. Mon bilân pangajiân dhi dâjâna èobbhâri mercon. Aghellâ' ghulâ. Kèyaè èobbhâri mercon la. Mon bilân èbâcaè shalawat satèya èobbhâri mercon mon satèya. Iyâ mandhâr ta' èleddhu'na bhâi. Iyâ ta' kèra leddhu', iyâ jhâ' kèyaèna jhâu. Mon Pa' Harun nèka nyabâ' bom, neng-enneng èttengnga Kolonel Kolobi, Malabi, èsabâ' neng èttengnga Kolonel Malabi, karna atè ta' patè mantep, gu-ragu ka kèyaè, ka Kè Hasyim Asy'ari gu-ragu, ngoca' sè nyama Pa' Harun, "Jhâ' leddhu'a ongghu, yâ. Ko' ma' ta' patè parcajâ," can Pa' Harun. Èsabâ' ka èttengnga Kolonel Malabi, èabâsaghi. Èabâsaghi jhârâ' bârâmpa mennit kaulâ ta' onèng, sè pentèng marè ghânèka leddhu' sè nyabom. Matè kabbhi Bâlândhâ kalabân Jeppangnga sobung sakalè ghârâ-ghârâ bom dâri Kè Hasyim Asy'ari sè èocol oleh Harun santrèn. Harun noro' matè ghârâ-ghârâ ta' parcajâ. Jhâ' rèng bom sè ècongngo', ètèro'na mercon, èobbhâr, èabâs jhâu-jhâuwân. Ghetton kaulâ karè ngobbhâr mercon, èobbhâr, tapè buru. Jhâ' èentarna arapa can ko'? Èobbhâr, marè ngobbhâr buru. Dâ' remma ma' ngal-bângal na'-kana' can ko'. Jhâjhâl mon ta' parcajâ mercon ranyèng, obbhâr. Neng dâpa' Harun, jâ. Marè obbhâr neng-enneng, yâ, ta' èdingngaghi. Ko' ma' ta' ngèding, yâ, ko'. Masa' jhâ' marè ngobbhâr, begitu èobbhâr, buru èsompet kopèng. Bâh, orèng dâ' remma ra tèngkèr-tèngkèr. Yâ, mercon. Tennang-tennang, pon. Makè kèyaè bân nyaè motorra bâdâ sabâ'ân. Mon molè amantellan, nyaman pangajiyân rèya, abit kobâsa pa'-pa'èk nèka. Kobâsa. Nèng kan pa'-pa'èk sala alamat. Èston ojhânnèpon è Sarang. Coma kahendak Allah laèn, kahendak Allah lakar makèn nambhâr. Salamet kaulâ bân sampèyan ta' lè-mellè. Iyâ nèserra rèng wal-juwal lo, tèngkèr-pèkkèr, tèngkèr. Iyâ. Iyâ bellè dhâggi' molèn kana', ghâbây lè-ollè. Èamba'aghi ka kaulâ ghi' ta' napa, ten. Iyâ kor lèng-ngalèng, kana'. Mon èamba'aghi ta' lèng-ngalèng, iyâ todus kèya sè narèma, kana'. Pon ghi. Para hadirin, hadirat, muslimin, muslimat sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Nèka mon noro' kèyaè. Kaulâ ta' maksa empèyan, kaulâ ghun ngabâlâ. Empèyan bânnè kalowarga kaulâ. Soal ta' noro' ka kèyaè, ta' napa noro', ya alhamdulillah. Ta' noro', ya innalillah. Ta' nèser lagghu' dhi. Ènca'na Pa' Sanur la noro' empèyan, dhâng èbâ' kopè jân jhâu, èko. Èbâ'-kobâ'è jân jhâu. Ngghi. Dimangkèn NU nèka andi' duwâ' program. Nomer sèttong koin muktamar. Napa koin nèka, Pak? Napa koin nèka, Pak Sipul? Koin muktamar nèka pettè otabâ dus sè mènta sombhângan ka sampèyan. Ghi jhâ' nya'-bânnya' nyombhâng empèyan. Mon empèyan bânnya', nya'-bânnya' ghâllu nyombhâng. Wah, bâdâ bunètti nyombhâng cè' bânnya'an. Sè laèn nyombhâng 10, pas nyombhâng 100. Tapa kennal rèng 10 sowarghâ jâ, Pak. Rèng laèn nyombhâng 10, nyombhâng 100. Dinèng ko' nyèwa kennengngan sowarghâ 10 orèng. Tan keluarga 10 judhu, ompama. Ghi mon dhi' mantepan sanèka, bânnya'è sakalè. Nèka koin muktamar. Arapa satèya ma' bâdâ koin muktamar? Pengurus NU pusat mangkèn, onèng pengurus NU pusat, Bu, bagian Fatayat Muslimat. Sèra pengurus NU pusat nèka? Bâdâ sè onèng? Pengurus NU pusat Jakarta, bâdâ sè onèng? Onèng? Sèra? Mesti ngacong sè ta' onèng. Sè sakola rèya, mon kellas 4, kellas 5, kellas 6 pènter. Tapè neng Aswaja. Mon pengurus NU mangkèn sè bâdâ ghi' ta' maso' ka Aswaja ghi'. Mangkèn pengurus NU terdiri dua pengurus, Suriah bân Tanfidiyah. Mon sabbhânna pengurus NU Suriah adalah Kiai Ma'ruf Amin. Karena Kiai Ma'ruf Amin nyalon, dicalonkan wakil presiden dhâddhi, mangkèn èghântè Kiai Haji Miftahul Ahyar. Nèka pengurus NU. Tanfidiyah, napa Tanfidiyah? Pelaksana. Kiai sè asowara, kiai sè nyontoè sebagai uswah, Tanfidiyah pelaksana adalah Said Sirot Agil, Said Agil Sirot. Nèka Tanfidiyah. Lha, pengurus NU pusat nèka musyawarah berencana mangkèn terro mandi, ta' terro ètolong. Mon lambâ' muktamar neng Jombang 33, lambâ' taon tiga, napa? Muktamar 33, mangkèn taon 2020, taon 2015, muktamarra bâdâ neng Jombang. Nèka èbhânto pamarènta Jawa Timur, sebagian besar èbhânto pamarènta Jawa Timur. Ghi' bâdâ wakil gubernur Gus Ipul. Mangkèn karna Kiai Haji Ma'ruf Amin tekka hajhât dhâddhi wakil presiden, dhâddhi di pamarèntahan, NU molaè dâri pusat sampè' ka bâbâ ta' endâ' èbhânto pamarènta. NU èbhânto pamarènta ta' moron mangkèn. Molana ngèdhâghângan, èbhânto Pa' Tèngghi, ta' moron. Iyâ, mon pabur èbhânto ta' arapa, jâ. Mon ka Pa' Tèngghi, ta' endâ'. Mon Pa' Jokowi otabâ Kiai Ma'ruf Amin, ta' arapa bhânto, jâ. Mon presiden, ta' endâ'. Artèna mengatasnamakan pamarènta, NU mangkèn ta' endâ' èbhânto. Muktamar nèka sè bhâkal èlaksana'aghi taon 2020, tangghâlla tangghâl 22 sampè' tangghâl 27 Oktober nèka muktamar. Apa muktamar rèya? Pemilihan pengurus besar Nahdlatul Ulama. Nèka muktamar sè bhâdhi èlaksana'aghi bâdâ neng Lampung. Lha nèka ta' poron èbhânto, anu, NU. Èsombhângnga pamarènta ta' poron. Mon pribadi nyombhâng ta' masalah. Lambâ' taon 33, muktamar 33, biayana ngabi' 50 miliar. Biayana ngabi' 50 miliar. Mangkèn anggaran, insyaallah, korang lebbi 75 miliar. Lah, 75 miliar nèka, yu, Pa', nèka ta' mènta ka naghârâ. Ènyamaè koin muktamar mènta ka sampèyan. Bârâmpa sampèyan sè nyombhâng pola padâ kalabân santrèna Kè Kholil Bhângkalan, nèka sampèyan ècellok bi' Kè Hasyim Asy'ari lagghu'. Yakin, pon. Mon ta' yakin, enga' Harun la, dhiyâ la. Ta' parcajâ jhâ' bom leddhu', iyâ dhingngaghi. Iyâ pola ngodiyâ, ta' parcajâ jhâ' mercon leddhu', tegghu'. Nah. Adhu, nèka osarè' matarè' nèka, adhu. Tèng tè' matarè' kala' lè-tolèyan bi' yu-yu pa'-bapa'. Sè èabâs ojhân. Dhâddhi, pamarènta, NU mangkèn èbhânto organisasi ta' poron, dhâddhi menjalankan koin muktamar sè èpajhâlân ka kaulâ bân sampèyan. Sampèyan ta' osa bâtes, empèyan nyombhâng ka koin muktamar lèbât pengurus. Sè insyaallah pangomomna mon masjid lagghun. Molaè lagghun nèka bâdâ terros pengurus otabâ takmir masjid ngomomaghi Juma'at pon sè bhâkal dâteng nèka bâdâ petti ajaib, petti koin muktamar. Lakèna empèyan sè abhâjângnga Juma'at sangowè. Karna sè neggu' pèssè rèng binè' biyasana. Ollè lako bapa'na bâgi ka sabinè'na biyasana. Kan èngghi, kan? Dhâddhi lakèna empèyan sè abhâjâng ka masjid sangowè, sowarghâ sè mellè, Kè. Pa', sowarghâ mellè satèya. Noro' sapa? Noro' Kè Hasyim Asy'ari. Mon ta' parcajâ empèyan bâdâ neng Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladzina, adhu, ta' padâ pa' hafid pangajiyân, jâ'. Jhâu la ta' bisa, jâ'. Coma sè rèng kodhu dâpa'. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Lagghu' maso' ka sowarghâ nèko la bi' empèyan ta' bi-dhibi'ân, ten. Rombongan. Rombongan. Èngghi, Pa', kaulâ bhârengnga Kè Sarip, Pa'. Kè Sarip, boh, kaulâ noro' NU, bhâreng NU, salèng tegghu'. Nyaman rombongan. Nèko Qur'an. Sè adhâbuwâghi Qur'an. Bâdâ neng ayat laèn, "Yauma yad'u kullu unasim bi imamihim." Lagghu' mon la dâpa' ka akhèrat, lagghu' mon la maso'a ka sowarghâ. "Kullu unasim bi imamihim," manossa rè abhâreng imamma. Mon imamma empèyan maso' sowarghâ, empèyan rèng-bhâreng maso' sowarghâ, ècellok ghâllu Kanjeng Nabbhi maso' sowarghâ. Para hadirin muslimat, fatayat, warga Nahdliyin Nahdliyat sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, dhâddhi koin muktamar maso' masjid nèka Jum'at pon, Pa'-bapa', maso' masjid Jum'at pon. Dhâddhi lakèna empèyan sangowè, sè neggu' pèssè rè muslimat, bârâmpa, Pa' Sipul, saèhlassa. Empèyan andi' 10, ta' èhlas 2.000, èhlas 2.000 jâ bâgi bâ' ka pettè la. Jâ' ta' kadhibi'na empèyan, ko. Mangkèn Jawa Timur sudah mendapat 5 miliar. Jawa Timur sudah mendapat 5 miliar. Mon pas 5 miliaran Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat sudah 15, sè laèn. Sè laèn. Ta' osa nya'-bânnya' sampè' atokar empèyan lakè' binè'. Dhu, ko' terro nyombhâng koin muktamar, Dhi'. Ma' pèssèna padâ sakalè kabâlânjhâ kabbhi bi' bâ'na. Jhâ' ko' nyombhâng 50 rèya. Ompama. Ampon, sabâdâ'ân, mon ta' andi' jhâ' dhi' man, malè ta' lekkat talpos. Mon andi' jhâ' dhi' matan, malè ta' èbâsto. Yâ, bâs bi' Kè Hasyim Asy'ari kènè. Pas amèmpè omong apa, pas, yâ? Nèka sè mengenai ka masjid. Ka pendidikan bâdâ kèya koin muktamar. Coma mon ka pendidikan nèka koin muktamar èyèrèngè kalabân panitia, èyèrèngè shalawat Nahdiyin, sambi ètabbhuwi, sambi èfoto pottrana sampèyan. Mon ka pendidikan-pendidikan, bagus SD maupun madrasah, bagus SMP maupun sanawi, bagus SMA maupun ali, begitu juga perguruan tinggi. Sè nyoro nyontoè nyabâ' ka, mon ghun nyoro malolo ta' kèra kenrè. Ah, iyâ ta' foto malaèkat. Jhâ' apa-capa malolo jhâ' ghun. Jhâ' ghun ollè apa-capa, ta' nyabâ' kèya. Dinah marè jhâ' nyabâ' kèya. Pas sengka sè nyabâ', pas. Jhâ' ghun apa-capa. Nah, sè nomer tello' koin muktamar nèka, pertama lèbât masjid, nomer dua lèbât pendidikan, sè nomer tello' koin muktamar nèka, mon bâdâ kondisional lèbât salawadhân lakè'an sè ampon èsapakatè lèbât muslimat. Dhâddhi muslimat sampèyan grup ka'emma nèka maso' ka NU, maso' ka MWC, oh, muslimat dhukur ollè sakèyan, ètemmo jumblana. Dhâddhi, mon pas pacapan bi' buktèn, yâ NU jujur nyaman. Mon pacapan ta' pas bi' buktèn, yâ NU korupsi nyaman. Lèngghi, can Kanjeng Nabi, "Man kana yaumuhu khairun min amsihi, fahuwa rabihun." Sapa arè satèya rèya lebbi bhâghus kalabân bâri' maka orèng jâ sè ontong. Mon pèyan bânnya', pon, marèna pon. Sè nomer duwâ' adalah, napa nyang kaulâ ghellâ'? Kartamos, èkaloppaè, jhâ' bânnè andi' neng lakè', andi' neng binè'. Ta' kabâlâ bi' Buya, yâ la. Binèna Pasir, bi' binèna kabâlâ. Kartamos, Kang, sanèkana. Kaloppa'anna ghellâ' pon. Kartamos nèka règhâna 10.000. Bo, kabbhi sakalowarga. Iyâ, mon kalowargana 10, tapagân 1.000, dhi. Rèng sorang 10.000. Napa ghunana kartamos ghânèka? Ghellâ' karo ghunana, pon. Empèyan mon sobung omor, jhâ' kaloppaè, pènta anggotana. Iyâ. KTP NU jhâ' pènta, ta' nèng parobi pèssè, yo. Iyâ, mon KTP pamarènta entar ka bank ngala' pèssè. Mon kartamos ghibâ ta' kèra ollè pèssè. Mon ghibâ ka malaèkat, oh, ghu-ongghuwân malaèkat, tako', bur. Duh, ana' buwân Kè Hasyim Asy'ari rèya. Dâ' remma sè marèksa rèya. Ta' parcajâ ghulâ, Pak Sipul. Ma' ampèyan omong, mon ta' parcajâ matè ngoddi. Kartamos sabâghi nyoba nè'-onè' bhâi. Malè bâdâ sè parcajâ. Malaèkat nèka loros, Bu. Bilâ malaèkat marèksa man rabbuka ta' kèra èn-laèn. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, sè kartamos nèka èmolaè tangghâl 9, insyaallah Sennèn sè bhâkal dâteng, ènca'na neng WA, ca'na muslimat bâdâ bâdhu tangghâl 13 bâdâ dhâghângan. Iyâ, pangurus muslimat pataya, jhâ' samaksa narèk ko. Ta' endâ' iyâ la dinah dâ' iyâ. Samaksa jhâ' rèya iyâ jhâ' ka sowarghâ sè ta' endâ'. Sowarghâ mahal harganya. Dhing iyâ jhâ' ka bank ghâsèk. Dhing bâdâ du'uman bherrâs ghâsèk. Padahal itu belum tentu ka akhèrat, la. Ghun ngakan, marè ngakan, kennyang, paè-keppaè, marè keppaè, iyâ atahi, la, iyâ. La kan èngghi, kan. Nah, kalau kartamos, pasti ghânèka. Bâdâ bhudhun muslimah, napa? Bâdâ bhudhun pengurus besar muslimat Fatayat di budi. È dâ' bâdâ bhudhun muslimat Fatayat cabang. Congngo' ghânèka. Empèyan mon marè dhâddhi, cocco mèya. Bâ'en mon carpa' engko', palang lagghu bâ'en. Sompaè kartamos ghânèka. Otabâ teppa' ka Buya, "Bu, nèka kartamos kaulâ, emma' kaulâ sobung omor. Marè cocco bi' kaulâ mon carpa' palang." Ta' kèra carpa', karna sè negghu' nyaè sè negghu' ghânèka. Nah, kaulâ nyongngo'a kaulâ. Mon kaulâ ka ka'anjâ nèka gratis. Mon hadra padâ ngèsangoè. Mon kaulâ ka'anjâ nabâr, ta' èpadâteng. Nabâr. Bilâ bâdâ mèn-rammèn pasir, kaulâ terro ngomomaghi. Nabâr, kana'. Ma' tabârân sowarghâ ma' cè' malarat, yâ. Hah? Èngghi napa èngghi? Kèng empèyan mon la tao nè'matta sowarghâ empèyan, mon ta' partanya ka rèng lakè' bân rèng binè' sè ta' alakè, bâ sè la marè alakè, atotoran ka sè ta' alakè, pas ngoca', "Dâ' remma rèng alakè, yu?" Nyaman. Bâdâ sè mèkkèrna. Iyâ, tep-ketteppan sè ta' alakè, jâ. Enga' angghu' ta' èpètek, ro. Dâ' iyâ, panyebbu' songot, dâ' iyâ. Dâ' iyâ kèya ka rèng lakè' sè abinè, sè ta' abinè, ro. Dâ' remma rèng lakè' sè abinè. Iyâ nyaman, padâna ngakan nyor bi' ghulâ. Nah. Lah, dhing la abinè, rassa'aghi masa lancèng. Sanèka kèya, dhing pon dewasa sampèyan, massa'aghi rassa lancèng. Dhing pon maso' ka kartamos, nyamanna noro' NU, rassa'aghi masa abâ' mellèr. Rassa'aghi abâ' mellèr. Abâ' dhing la tentrem, atè tentrem. "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Enga' ka Allah, ngèbâ tennang ka atè. Mon terro tennangnga, iyâ noro' olama. Nga' sapa olama rèya, ma? Nga' sapa olama rèya? "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Orèng sè tako' ka Allah. Mon bâdâ ustad è dhâghângan tako' ka Allah, to'at ka Allah, ajâgâ ka masyarakat, masyarakat nèka secara NU toleransi, maka jârèya olama bâgi pimpinanna kocè' ustad. Dhu, Pa', ma' bâdâ rèng jenggo'an ngoca', "Pa', bâ'na ma' noro'a kartamos." Adâ' peraturan dhiyâ. Kaulâ nèngalè pon dâ' lao' compo' kaulâ nè bâdâ motor Muhammadiyah du kalè. Dâ' emma' ro can kaulâ. Motor bâdâ nomer pèngghirra nyama Muhammadiyah. Bâdâ motor Muhammadiyah rowa, entara dâ' emma rowa. La kaulâ ngoca', "Pa' Imron, kakè mèjâ. Dâ' remma bâdâ motor Muhammadiyah bâd-lèbâdhân kanja dâ' remma rèng NU nèka mon èkennèng," can kaulâ. Ghi mon èkennèng sampèyan ta' noro' rogi. Iyâ pola ma' ca'-maca'a sè dâteng umroh, dâteng hajji. Dhu, dinna' rè ghun Indonesia, neng Mekka ta' maca qunut, jâ'. Adâ' mana bhâjâng ta' maca qunut, can pa'-bapa'an. Iyâ kèya, engko' ngennalè mon Juma'at ta' nèngghu tongket, jâ'. La jârèya bânnè ajhârân Nahdlatul Ulama. Jârèya ajhârân napa? Kelompok laèn. La pola ma' bâdâ nga' ghânèka, empèyan, empèyan jhâ' ngabâs Kè Tasrif mon kan jhâ'. Ngabâs Ustad Asir, ta' osa jhâ'. Kè Tasrif nèka nga' ghânèka ghi' seppo, ghi' bilâ dumalemma ghi' dâteng ka kantor NU. Dumalemma, èngghi dumalemma ghi' dâteng ka kantor NU, pon seppo. Napa polè sè dâ-ngodâ. Para hadirin, para muslimin, muslimat, nahdliyin, nahdliyat sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Ngartè pon ghi? Ngartè. Iyâ nyengngok buktèna la, tangghâl 15 pangompolan hasil. Dâri muslimat, fatayat, dâri ranting MWC, èkompollaghi hasil, yâ. San la hasil nèka pertarowan kaulâ bi' empèyan sadhunnya. NU nèka bi' dhunnya dipandang kecil. Organisasi Islam selain Muhammadiyah, andi' motor dan lain sebagainya. NU ta' andi' ponapa. Mangkèn dipertaruhkan, coba satèya rè ocol NU. Jhâ' merdeka NU. Mon parolèyan sè dâpa' ka pusat ollèna koin muktamar sakonè', marwah NU nè ghâgghâr. Onèng marwah sampèyan. Martabat kèng nyamana. Ghâgghâr. Tapè mon besar, sesuai kalabân jumlana orèngnga 190.000 juta, ollèna sampèyan bârâmpa? Mon 190.000 miliar, saèbuwân berarti. Mon bâdâ sè lebbi laèn. Lah nèka pertaruhanna dhâggi' tèng la marè muktamar, bulân Oktober tangghâl 22 sampè' tangghâl 27, tolong adu'a, moghâ-moghâ pèlèyan muktamar neng ka'issa' teppa'a ka sè sesuai ta-citana Kè Hasyim Asy'ari. Tangghâl 25 bulân Maret pèlèyan napa? Cabang NU Kraksaan. Pèlèyan cabang NU Kraksaan tangghâl 25. Du'aaghi mandhâr teppa'a ka orèng sè sesuai kalabân ta-citana Kè Kholil Bangkalan, Kè Hasyim Asy'ari. Ghi, nyo'on du'a ka panjhennengngan, karna panjhennengngan mon adu'a tong-sèttong èbâng sampè' sadhunnya, mon cabang Kraksaan, sacabang Kraksaan adu'a tong-sèttong èbâng, insyaallah du'ana kaulâ bân sampèyan nèka mandhi. Mungkin sanèka dhâbudhân kaulâ pon, Pa' Asir kalowar ghi, isyarah, ta' osa omongè, kan kalowar Pa' Asir. Sampèyan peddhâng ghi. Oh, ma' cè' abit dhâ, ko. Tapè kaulâ omong NU, kaulâ ta' omong kaulâ soro pèlè, enten. Moghâ-moghâ napa sè èsampayyaghi bhâdhân kaulâ nèka sesuai kalabân ta-citana, napa? Perintis Nahdlatul Ulama Kè Hasyim Asy'ari, Kè Kholil Bangkalan, dan seterusnya, bân jhughân sampèyan sakanta jhughân yang memperjuangkan di bâbâ teppa' ta-citana sampèyan sehingga èdu'aaghi, ècellok bi' Kè Hasyim Asy'ari lagghu' sampon dâpa' dâ' kaajibanèpon Allah Subhanallah. Sanèka dhâri bhâdhân kaulâ, hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakanto bâdâna sambutan sè ampon èsampèyaghi oleh Wakil Rais Syuriah MWCNU Tiris Barat. Moghâ-moghâ bâdâ manfaatna dâ' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ.